بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari niya mga palanggungan sing kami, alhamdulillah, jari niya sab kita niyo jaman na to ini, amoyin pagyanon sing kami kablal iftar, adi pamahutin pagbuka sing kita niyo, at niya magbisara-bisara kita niyo sing parkala ikarew kato taniyo, labi-labi na tuod amoyin panghindo, piyatarang sing pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya makawa na to in maksud na to pamarayaw amoy in karitaan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo labi-labi na yari kita niyo alawman sin bulan mulia, bulan puasa sa Allah ta'ala na biyayaon yari in puno na to mulia amoy in muna rimil siya kato taniyo pangadjian sa arta pagpatumtum na damikyan in iban-iban ko yaon ipangipangkulong ta amin programa ini Sheikh Alim Nading amoy in long ta mag ini pagbisarahan na mo yung mga parkala amoy in kakunahan na to hatihon marayaw tungod sin bulan mulia ini muna dimihil kato taniyo pangadjian muna in guru na to kalasan wayron na rin din kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman fal yataqaddal siya dito ko maskura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruh alladhi an'ama alayna bini'matin katsira zahiratan wa batinah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا وبعد قال الله سبحانه وتعالى وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Mauli mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin si Masaud sin pangadjian alawman sin Ramadan abya sin waktu ini manalam salam kami kaniyo sin salam halapal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jari niya mga kakasih sin Allah ta'ala masiyari kita niyo haririhilan sin Allah subhanahu wa ta'ala aming kiarihil ha ummat na kauna sa gawa piyabidda sinallahu ta'ala indirihilan niya haumat tinapusan amunayin kita niyo. Mga tuan, dari kita niyo hamusim, bukon musim magtanong, bukon musim magusaha, karawa dihilam kita niyo sintuhan. Musim labi rin simpagtanong, labi rin simpagusaha, bangkitan niyo wala kimugdan nagusaha, bangkitan nyo wala kimugdan hamusim nagtanom kalo hamusim ini bang nato na saod bang nato kaya tanom marayaw hamusim ini kalo ma-recover tanyo long simbata bago in musim lima bay wala tanom kaya tanom in binhin ang mga nasabot yan to
Mga tuan, musim pag-ibadat. Na, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, biyaitaan kita niyo, aparman sin Allah Ta'ala, yuridullahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra. In Allah Ta'ala, ang kabayaan niya kato. Ampay kabayaan sin Allah Ta'ala kato, di niya kagunahan, yung kabayaan niya kato na. Damikian. Impini sintuhan kabayaan niya kato, amo na impinakamaluhay, ringakatan maluhay. Inna ma'al usri yusra. Bang-aon nilanggal muroon. Mahunit. Kalanggalan muroon. In sa taud-taud luhay. Mga tuan, musim maluhay. Hamasa na to ini. Piyaluhay ka to taniw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa abiyad to, hawak to ini, sabuton na mo kanyo. In maluhay. Hamusim ini pagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na imbeta niya kato. Amo na imbeta niya kato. La. Ya ayyuhallazina amanu. Mga kamu beriman. Uzkurullaha dzikran kasira. Panumtum kamu patu. Musim tuan ipagtutumtum sintaon masana ini. Bangin ama matumtum anak. Yad tuha kan layo. Bangin anak matumtum ama yad tuha malayo. Mga tuan. Aun pagtumtum na to musim. Pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagtumtum na to patuhan di magkaunahan hunit. Di mabayain Tuhan sing kahunitan kita niyo manuntum kaniya. May ta kimugdan hamusim. Bang kita niyo kahunitan na nakauna, wala saan kimugdan hamusim nagtanong. Na ini ni Tuhan. Kaya luhay kato sin Allah Ta'ala hapalman niya. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul Usra. puti. Niyan ang singkamaasan na to bulan ini bulan puti. Biasin badyo sindi matung. Bulan puti na badyo puti. Pupia puti. Imaksud jadu mga tuman. Atay puti. Allah Akbar. Hitanong taniw hamusim ini inatay puti. Uningan niya yan, Uzkurullaha dzikran kasira. Pataurun taniw, inhitanun taniw hamusim ini, impanumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhan impanumtum, inhati niya yan, hangkay tum kaya lasahan mo. Nakaunain lasa, hasabab sin lasa, kaya tumtuman mo. Na Tuhan, nyari kita niyo, hamasa ini, hipatumtum ka to taniw, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sa magbiyan, aun sabuton na mo kanyo ayat, aparman sinallahu ta'ala. Wa'adallah. Janji sinallahu ta'ala ka. Bukon kita hindi manji, Tuhan hindi manji ka to, ampay janji ini. Bang Tuhan hindi manji ka to, la yukhliful mi'ad. Innahu la yukhliful mi'ad. Ingkatan janji niya ka to, di yan mabaluwa. Ampeng kita nyo nagjanji, periglo pagkawaluwa. Yung puti, katamakan. Amo rin di pagkatamakan inito. Sebab asal da siya itom. Nawangin itom katamakan, intumamak niya itom da, di na kakilala. Na, mga tuan, yari biyeta di sin Allah Ta'ala, janji niya. Nais yung janjian ini, pini sadya sin Allah Ta'ala yung janjian niya. Wa'adallahu alladhina amanu. Amanu sadya Tuhan, may tayan, bat sabab, aun halawang sinatay niya. In halawang sinatay niya, bukun biyak singkya na naman niya. In tao, bang makaun masarap, tagihan. Biyak sing kami ini. Tiyagihan kami ini hakuan. Arus kaldus.
Diyan harus Carlos betanta kamu. Nah, ang kanin Allah Ta'ala di man di beriman sababin atay niya yataladzat bita'atillahi wa ibadati. Kaya sarapan si man yangin atay niya nagibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala iwan nagtaat. Dahil nga sabab dito, janji sin Allah Ta'ala kanina. Tuan, di habulan ini, batin taubiyaon, nung na masarap to din badyo ini. Masarapin kopya ini, sarap kata. Na Tuhan, yatalazzadul ibadah, fil ibadah o fit ta'ah. Kaya sarapan, in atay sinbar iban, nanumtum pa Allah Ta'ala. Dahil nga sabab dito, janji sin Tuhan kanila, lahum maghfiratun aun kanila kaampunan. Di sin na may tayan aun kanila kaampunan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil nga sabab yung mga tuwan, tabiton na mo kamu hamusim ini, piladlaw rakuman. Piladlaw rakuman, huway na musim. Back to normal. Amo in English yung mga harid ko yun. Nagbalik kita niyo pakariasan. Bukod na badyo puti, sa ginisan na simbadyo. Bukod na bulan puti, ginisan na simbulan. Nah. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihat lahum maghfiratun aung kanila kaampunan. Timap patuanin iabutan sin Ramadan ini. Iampun na siya, sin Tuhan. Hasabab nag-ampuni na sila. Aung pagkain na, di ba nung natuan makaluman? Pagkain anak, di na umampun ka to. Kita na maatin umampun na anak ta. Allah. Way bihandayo. Bangin anak ta, di na maun ka to. Natawa kong ta mga anak, karikamuro. Gulgula. Nataw na mo sa habad. Wala na nasisiyo ng katan anak niya. Nainino sa katan niya, magsiyo na. Nalaong na yung anak ko rin katag na. Wala ko nasisiyo. Himas Akra. Akra ibn Yadis. Habis. Nalong niya, li asyarat minal awlad. Way kulong na nasisiyo. Nakatag to isiyo. Way pagsiyo mo niya, mating pangaso. Way ilong niya. Yadi. Way ilong niya panin. Mga tuwan na mo sa tumukon ilong yung pagsiyo sadya. Kaya sabi at mga tuwan, timap pa sing karayawan. Inna katanum pagtagipon patuhan. Inna katanum panumtum pa Allah Ta'ala. Iwan simma asedto. Amilaw na yung mga anak ko, di daway na inu-inu, maray na may bulan Ramadan, na tupahin na siyuma. Din anak mo, sali daroon iban sinway, kawihin ni. Noong mga anak, itong kamo United Nation, itong kamo United States, nayari maas niyo, manalam salam kaniyo. Usog marayaw immaasini. Ama marayaw immaasini, wala siya kialupasan binhi, sabab kaya tanong niya, hamusim sa rayaw-rayaw. Insyaallah Ta'ala, marayaw immaasini, iban marayaw ray sabin mga kauanakan nila. Lahum maghfiratun, sabab aung kanila kaampunan. Wa ajrun azim, iban aung pa kanila, tutungbasan sinallahu subhanahu wa ta'ala. At mga tuan, naman jari matawag kami ini, jari di matungin magulang sing kami, ini magbahagi kami sin waktu. Haupun ko na jari ito ng buo. Ini karo ang mga tuan hibakal na to, pagka ini musim, hibakal na to, puasim patawron na to, im pagjikir patuhan, hibakal na to, im pangayok suhod pa Allah Ta'ala. Mangayok patuhan. May mana si mangayok, way kay mo. Impiyangayuan mo aun. Naong kaywanan mangayu, way kaniya. Nariha bulan inituan. Sali da kau nangayu, way kay mo, aun da piyangayuan mo. Bang man kau nangayu, harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biyay ta kato, simpal man sin Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uni astajib lahum.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Di bakal na to impanungod sugod harap pa Tuhan. Amin kaya bakal na to pabukon mo, wala na siya timubo, wayron na, lupas niya to. Sa di taniw tuwan ibalik taniw, manghindwa kita niyo pa Allah Ta'ala ipataod taniw. Sabab, biyay ta sinhadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hisiw hindi dumuwa. Hisiw hindi mangayo. Kaastulan siya sinallahu alaihi wasallam. Bang bihad, tumarayaw yung pagdua. Way bihandayaw. Ad-du'a'u huwas salama. In pagdu'a, makarihil kay mo ka sa jahitraan. Sa jahitra ka rin atan. Masalamat ka rin akatan kasusahan. Masalamat ka rin akatan problema. In pagdu'a mga tuan. Dahil nga sabab yan, aun du'a hino ka taniyo. Sinjunjungan taniyo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hakatan bulan, hakatan adlaw, lari awla patawrong taniyo ready. Dahil nga mga hino ka taniyo du'a, ipagpahugot sinatay. Naunin pagpahugot sinatay. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. O Tuhan na mo, namayo na kami kayo. Yung pangayon na mo kayo mo, wairi ka mo, yan kayo mo. Dahil nga sabab yan, ay ikaw mangayo, sinway. Di man jari mangayo, inna ngayo, way, impya ngayo, anway. Subay inna ngayo, way, impya ngayo, niya, puunan sinawon. Na hangkan sa kita nini wala nag-am, inna ngayo, way, impya ngayo, wayra. Katoy ko. Naampeng kami ni siguro na. Aon na asal. Na, yadto mga tuan, na rin nga sabi yadto, pakusuon na to, initanom na to, pagdikir, ibang pagdua. Dahil nga mga ruwa, ini pangindua na to, utuhan na mo, patutuwa, pahukuta, impangatayan na mo, hapag-iman sa bundan. May tayad to pag-iman mga tuan, sabab amunin tinggilan singkatan ibadat tanim. Ingkatan ibadat tanim, in foundation niya, long sin mga bata bago, in hukut niya, amunin pag-iman. Dahil nga sabab, yan bang mo kita un katanin halom sing Qur'an ini, bangkaw si mambahayang, pag-iman dayan. Bangkaw nagpuasa, pag-iman dayan. Bangkaw naghaji, pag-iman dayan. Ingkatanyad do, laway yan di nga pag-iman. Di nga sabi do, inhibakal tanyo hitanum, pangayo dua apa Allah Ta'ala, doon iwan sinadlaw, utuhan na mo, pahukuta impangatayan na mo, hapag-iman. May tayad do, sabab bang mahukutin pag-iman, sanja tarakula, ipangatukan iblis. Mga tuan, sanja tarakula, ipangatukan iblis. Winalong mo may tayo ni iblis, bukun ihukutan siya. Na may ta pa ka magpakusog sin Panghindua. May ta pa kita magpakusog sin Panghindua, sin hihukutan din iblis. Na mga tuan, ay mong marayaw. Kagunahanin atay ta, mahukot. Inhukot sin atay, di kita makapahukot sin kita sadya. Dahil ha mga hipagpahukot, hisuhud ta pa Allah subhanahu wa ta'ala, hinagita, Allahumma ya muqallibal qulub wal absar, sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. May tayad to. Lianna al-qulub, ija sabata ala al-iman, karena apabila in atayan, timutog siya, yan yung pag-iman, halaw niya, ingkatan hinang hatul. Di mamaya imbar iman maghinang sinhinang bukun hatul. Unin mahatul sinhinang simbar iman. Muna-muna, bulan Ramadan ini, hatul yung pangayon niya kaampunan. Bating bulan Ramadan ini, mag-ampuni sa ini.
Nasa kalimaray na nini, wala kita niyo nakawakal pag-ampo ni man pagmaat. In kaya wakal na to, masira pag-igin, masira pag-jangki, nag-igil din hansam iwan simpangin. Hansam sali-sali, mag-igil da. Nah, kanti ko yan. Narihay ni, hiignan niya to, hiwakal tamaw ni Pangindiwa, yung Pangindiwa at patuhan, utuhan na mo. Anong harain natay na mo o pag-iman sa kundal? Hasupaya rumayaw in pag-ampuni-ampuni na mo. Hasupaya na mo matay ma inhi hibubo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hibubo sin Allah ta'ala katuha bulan Ramadan iban adlaw Ramadan in pagkasirasa. Yan mga tuhan. Dari nga sabdad to sumabot kami kanyo rin ang mga ruwa. Halom sing Quran. Paman sin Allah ta'ala. Rabbana innana amanna. Utuhan na mo. Ikaw ra in tag-atasi kamo. Ikaw ra in nagpapalihala kamo. Yari halawon sing gumiin. Halawon pamalihala mo. Innana amanna. Sa bundal-bundal to, utuhan na mo. In kami ini parat sayan. Na mangayo kami kay mo. Pangufil lana. Mapa kami iban ang kami. Dahil nga sabab yan mga tuan, in pag-ampo ni pagmaat na ruwa, hantara kita niyo iban sintuhan, iban hantara sing kita niyo magkahi. Mag-ampo ni magmaat na kita niyo magkahi, bang wayroon indibdo, wala kita niyo nakawakal marayaw. Wala na to kaya wakal marayaw, inamuin, hiwa bakal pagdikir, ibang pangayo dua, pa Allah subhanahu wa ta'ala. So, wailaw sim malayo, masamuha na to na ini, yung pag-ampo ni bang pagmaat, hantara sin tao iban tao, iban hantara sin ipon, iban tag-ipon. Pagpila na junuba na, utuhan na mo, mangayo kami, ampo na yung tusa na mo. Iban pangayo na mo, pautuhan na mo, waki na, adapan na. Tangkisan kami. Hindi may tayad do. Hindi adun niya ini, bang ang sunog, tumangkisin tao. Bang ang buno, umuno rin tao. Manggis na. Tumangkis da, impia ngayon ta tumangkis. May tayad to, labi rin simbuno. May ta patuhanin niya kita patangkisa kami. Sabab di ko may nga tumangkis, buko na dunya. Buko na dunya. Dengan sabihan inalom sing kubul yung tumangkis siya. Inalom sing kubul, pagdatong niya maun, ada kala lawang pasulwa. Ada kala lihak harap kaun, pa pinalkadahan na. Na, dengan sabihan to, impangayon tapataurun do ari alam sin Ramadan ini waqina azaban nar o Tuhan namo tangkisan kami dahil nga apinal ka jahannam. Amo yadto mga tuan in hiwakal tanyo halawman sin Ramadan ini kay napusan aun biyayta kisah kan Nabiullah Yusuf. In Nabiullah Yusuf tiyang kisan niya in kataan katitipuhan kanya sintao. Tayo manghud niya, kaya tangkisan niya. Babae malingkat, kaya tangkisan niya. Kataan, kaya tangkisan niya. May tayad to mga tuan, kaya tangkisan niya. Sabab ianad ni baran niya timangkis. Pagubos, in Allahu Ta'ala, kaya tangkis siya rin kataan. Paano sin Allahu Ta'ala? Linusripa an husu wal fahsya innahu min ibadinal mukhlisin. Mga tuan, hitanum na to yung pagkahilas. Hiwakal na to yung pagkahilas. Hakataan kahinang na to, di hamasay. Na, nakakapot man. Kawasa in Nabiullah Yusuf, siya in wajir hawla, Egypt na kauna. Kaput niya inamuin. Kabuhiadan. Mga tuan, bukun siya si Masata ini, inhinang niya. Nabisita man siya sin mamimisita kaniya. Dahil nga mga namimisita kaniya, tayo mangud niya. Yung panghati na mulong niya pagdato, yung mga ikaw initaugan na ron na. Sa kani, bukon day sa biyahap, bukon day sa kakansuan. Hinagi sin namisita kaniya, 5 tajua. 5 tajua, wa fi yadika khajainul ard. May ta yung pangita na mo kay mo yan, ihapdi ka. Sin yan, hakawasa mo. Yan, hapagbaya mo. Yan, halawm 5 mo. In, kabuhianan, halawm sinulain. Kabinit siya.
Hambuk siya rin ang mga Minister of Finance. Yung pangatod sintaukan niya, mauno. Biya sinalawang nagpupuasa. Unoy na rin niya. Akhapu an ansar aja. Mabuwa ako, kalupahan ko, ing kalasahan sintuhan. Oh, ano yung kalasahan sintuhan, mabuwa siya kalupahan. Mabuwa siya kansuhan. Sa babang siya kansuhan, kalupahan niya, inya hapdi, miskin-miskin. Dahil nga sa babang mga tuwan, itanom na tuwa masa na tu ini, in pagkarukaan hata ubarhada. Way konsensya sintao, ha mga tao miskin-miskin. Rasul sallallahu alaihi wasallam di mo Asia, utuhan ko pala mura ako mga tao miskin. Rasul sallallahu alaihi wasallam nagwasihat sa mga sahabat niya, ay niyo butasim miskin-miskin. Ay niyo butasim barhajat. Pati kuno yan mga tuan. Na ringa sa wabiyad to. Nagkublit din iban ko ini. Biriglo ini, ang biya mga tatabangan nila ini. Amo yad to, tuan imbiya ta sinabyaw layuso. Ha mga tayo manghud niya, ha mga tao nagbisita niya, may talaw na wala na pinangkahalan mo. Sini ikaw, hambuk kau tao ka na rule. Inagin niya, mabuha ako, kalupahan ko, ing kalasahan sinallahu subhanahu wa ta'ala, bang ako kaya kansuran. So hindi ka ito nabalis ka, mabuha unuhon. Mabuha hapdi yun, in siya baliskat, mabuha siya kansuran. Na mga tuhan niya rin pagpuasa ini. Kaya tumtuman si miskin, in siya miskin. Kaya tumtuman si dayahan, in siya rayahan, aun tuwi miskin. Na murah-murahan mga tuan, patugtugon na mo dito, bang mayan, hibakal na to, hinipabakal sin Allah Ta'ala, hamusim sa rayaw-rayaw, ayaw na to, hibakal, hibabakal din ka to, sabab magsusun kita niyo, hawak turihilan kita niyo sin Allah Ta'ala karayawan, nas'alallah subhanahu wa ta'ala, التوفيق والسداد وأن يجعلنا من الفائزين والمقبولين في الدنيا والآخرة والله سبحانه وتعالى سميع قريب مجيب الدعاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hayat tunain na pengajian long ka kaya rihil niya hain doon biang mga tiag na ani hadjad to sa Allah Ta'ala paglamit-lamitan sing kami hawak to ini inamin perbisarahan niya ito irual ko kalsekan limo na muna ini microphone bihaon atin niya mag di parunan tatarungo ka na pagkaladyaan na to balde to padul. So alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So muna-muna mga palang mga akam Islam ito na yung mugin sa lingkat-lingkat diyan ang wasihat ka to niyo sinamo ko karasan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman. Dito had to mga palang mga akam Islam makawa taring ng mga pengajian nakaw amon kaya tukban niya kato hay doon. Muna-muna yung pag-ibadat po Allah Subhanahu wa ta'ala. Kami luwa di buwan Ramadan, pagpuasa, iba na singkatan, ginisan sin ibadat, di mahinang singkitan yung buwan Ramadan. Mahasil na to yung tugat, wan. Muna-muna, in pag-ibadat, tukaffar bihil khataya. Ikakiparat, sin pardosan, sin tiap-tiap tagarusa, in pag-ibadat niya po, Allah ta'ala biluwa di buwan Ramadan. Ikarwa katon mahasil niya, min asbabi magpetidunong. May nang parsababan, hika ampun sin Allah ta sin pardosan. In kiparat ini hipagpapas, bang siya napapas na in pardosan, meaning maampun na kau sin Allah subhanahu wa ta'ala. So in hikato, bang naampun na sin Allah ta in pardosan ta, min asbab dukhulil jannah. Mahinang na parsababan, ikasud ta palom sin surga sin Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, yariin, makulang sing kami katan, dahil naman hail mo. Mapangumurang gatong, dalang pus, karon na magtupad da. Senyor. Ano ay din? Ito pa na mo microphone, guru na mo kalasahan, model simbahan mo Islami, Sheikh Muhammad Shakili, palitapad tadi na to mas ko. May mapagpinay junior kita. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu.
mga palangkungan ng agama Islam, amuin yan masih di murungog amuin pag Indo agama rendihan ni Daul Islam tanto na sadya mga kataote manghuran in kita niyo akan nasadya kita niyo maghinang simbiha ini tanto na sadya in amuin katani ng tanim sambihan na ini kasigpitan simpagpuasa di na kita amuin mi din kapag-ulong ng mga miskin. Ba't sababin namin yun ratu-lata surga supaya kita makasunod surga. Dengan sebab itu ini karihil ko kanyo tiyo-tiyo amo indeng mga para sa baban sinamo ini kasunod sa surga. Dan ini mga kataote manghuran hambuok yan deng hamuin para sa baban sini kasunod sa surga amo na yung pag-iman ta. Suway hatulun ta yung pag-iman muna-muna. Sebab yung pag-iman ini na landot tegad ba landot tegad mantrihan amuin malagzo apa karajaan sinagam. Muna-muna na bukod niya to amuin bang kita nagsambahayang na laong tamatwihan in kita bariman na o na pag-iman. Sebab biyata sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kalatil arabu aman na kulang tuminum walakin pulu aslam na. Laong si mga Arab in mga kami inilaong niya naparatsaya na kami namaratsaya na kami bariman na kami. Laong si Allah Subhanahu wa Ta'ala siya yung Tuhan makaingat ng kata na mong in alam nakatapo wayroon duway makaingat na mo rin siya pangingat niya mga tao yaon na wala pa sila natabot pa amin darajat iman. Biyaitan sila si Allah Subhanahu wa Ta'ala Kulo aslam na. Ini pamumatuhan sabay amuin na Muslim na kami. Nagmalilat na kami pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa in pag-iman, mayroon pa rin doon kanila. Mayroon pa pag-iman. Kala tila Arabo aman na kulang tu'minu. Way pakamuan na kapamarat saya. Sabab mayroon parunahan in pag-iman kaniyo. Way parunahan pag-iman kaniyo. Sa in kamu nagmalilat na kamu. Simud na kamu pa agama Islam. Bisan bihad to. Laong sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tuti'ullaha wa in tuti'ullaha wa rasulahu la yalidkum min amalikum say'a. Bang kamuan nagtaat na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kimahagad na kamu katuhan ta Rabbul Alamin, nagtaat na kamu ka Rasul alayhi salatu wassalam, na di saan kulangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kakahinan niyo. Sabab may taad to, bang kamu nagtaat na pa Allah Ta'ala, nakasunod na kapag-iman. Nakasunod na kapag-iman. Na wayroon niya to, dagdagan, wayroon, di kahiginan, uno-uno matulihan, in pala amuin mahinang ni Matlian. Ito na ikatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in amuin kakahinang, amuin hinang ni rin mga hinang amuin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabayaan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Na mga ini, mga kataotay manghuran, pag-iman ini muna-muna, ini yan sarat yan matlihan sin amuin, hikatay ma sin pag-iman tanyo. Sarat sin amuin, atawalong tamatlihan, rukun sin iman unum. Yan da isab, nakalamod harukun Islam 5. Amor isab din haunahan niya in pag-iman. Sabab na magsahadat kita, magnaik saksi kita, sinin kita, amo in dito magtag-ipon, magpuas din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikian in Rasul alayhi salatu wassalam na kaaksesin Tuhan Rabbul Alamin. Yan ito pag-iman da. Harukun iman unum, in ito pag-iman da isa. Dengan sabab yan, in Rasul alayhi salatu wassalam, bang tasadya kaya hati at marayaw, in amo in Rasul alayhi salatu wassalam, nagpasaplag sinamununo ng Hindu sin pag-iman ini hangpo tagto tahun. Hangpo tagto tahun doon hamak ka. Kaya tanong yung pag-Hindu si Sipuk ang hagas-hagas yaon, hagas-hagas si Kusasi na inyad to unwad to. Hinduan sin pag-iman, maman sumud mong paminuno yun. Ini manunjokin na sa dyan mga ini, wayroon piyardo yung paghaji, para halion hamak kayong paghajian. Wayroon piyardo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mga pag-iman, inamin mga Muslim, inamin pag-jihad. Para hal ingin sinda Abu Jahal, na sila natin puntukan sin mga imjuhan para Rasul alayhi salatu wassalam. Sila na imangitod kasuddahan, maun para Rasul alayhi salatu wassalam. Sabab din sila way hinang, dahil haamuin jinisan na, inamuin mahinang nila kangian, sampay amibang in Rasul alayhi salatu wassalam nagsisambahayang, kadtuan nila sinamuin pagdayaw binatang kagsumbayan nila. Uno-uno sa jamatuhan. Ikat para Rasul alayhi salatu wassalam.
Na may taadto, wala di aksin Allah subhanahu wa ta'ala kapag diharo ni mga manusia, sabab sin in pag-iman nila bukun pamahugot. Bukun pamahugot ng riyan. Nasa, bang mahugot na rin, sa pag-iman na tuwan abdil ini, maka jari na siya magpulintil payaman. Bang si aray maatun niya, na alhamdulillah. So ayato akaron to tan abdil ng riyan. Nabihan mga katawte ng Quran. Dengan sebab yan, in pag-iman ini, habuok yan din hamin ka sud ka surga. Para sa baban ng Tuhan. Sebab in pag-iman, puunan singkatan hina. Di matayma, ingkatan kakahinang ta, bang di ito mahatul tayo namin pag-umata. Amuin pag-iman ta. Dengan sebab yan, mga katawte ng Quran, bihanin lugay sin Rasul alaihi salatu wassalam. Ampa piagdo, in papardo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ampa ria akin Allah subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala mga bariman kaya pagjihad iban sin unang katanhinan pagkat himugot ng pag-iman ng lambaran nila. Pagka panagnaan na tunaway, kaya na sinagi ko na mangisa ang kasundahan ng mga tao Magka. Makakomplete ko rin na kumigdan hamak ka matuloy, makomplete mo rin hinang paghaji. Sa wala matuloy mo. Pero doon sinawal subhanahu wa ta'ala paghaji. Sabab sinwayroon pa pag-iman sinamin mga tao. Parang sabab ini mga katao tayo manghuran ando, panghaji ka mo sinamin pag-iman yan. Pagparat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangasubukan mo kanda Tuhan Abdil, sabab yung mga sila ini na lahal bang mga unha amin para kala tauhid yan. Amo yan insway tatuod hatulun. Nandali kate mga katawte manghuran sampai napakapukuan sa lupa sug naggugulal bariman. Saya to isa ng tutuhan paruwaing. Yan to isa miya matupang mga kapuku apa kaunhan katampat-tampatan. Na dahil di ka damikyan mataad desab. At wala mo bariman kau sa inhi hinamukan namin uno. Amoin simusulang ko haraakan sin Nabi alaihi salatu wassalam. Simusulang ko haraakan sin uno sin amuin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya na si mga dekat kinagihinang sin amuin hinang pag-ibadat sa bukun haturan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun haturan sin Rasul alaihi salatu wassalam. Dan yato mahunit at tumatay sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa babining kataan katahinang tumakna niyang kataan ng pag-iman. Iban amuinin habuok para sa babanda pula matubihan sinikasulad niyo amuin surga. Sa babang kabariman na minsan biya din hunit sigpit sin pagpuasa, yato ko magpuasa. Minsan saan mayroon na aros kaldo lang ikaw nabdil. Muasa rin bariman matubihan. Minsan pakapag siyang lang sa jatuan, imbotong nila matubihan, amuin kawaon sa jarang haragtong matubihan. Inamun matubihan. At kala siya bariman na pihanin namin mga uno yan. In pag-iman ini bang mayroon doon, minsan pa unin hinang, minsan pa din lingkat sin kakainang. Bat sabab kaya sulayan nan. In katan sin amin na magbuga Rasul alaihi salatu wassalam, way makaliw dan doon hamakka daing amang ni Abu Talib. Salta in anak Abu Talib amin ni baginda Ali, dayaon Nabi alaihi salatu wassalam. Ya magandang Muslim. In tatabangan sin Abu Talib Rasul alaihi salatu wassalam, amuat tu indih kaus si mga tao mangitong sa Makkah, da Abu Jahal, da Abu Lahab, iban si mga kaibanan matubihan ang menjaruh ka dahil haun, pasal sadjahi Abu Talib matubihan. Sebab na Abu Talib, hamuok dahil sa matubihan dahil hamuin, laong ta amuin hari bang magmangi dari doon na daw man sin amin Makkayaon, at sabab na bagay na yung katanit to. Bagay na yung katanit, sebab ito, wayroon makaus-us matubihan, amuin duma, himina Rasul alaihi salatu wassalam ang doon din umayon. Bang doon dahil namin Abu Talib. In katanyan nga katawte ng Quran, bang takita ang matubihan na hinang marayaw sa atin ka Abu Talib ito. Hinang marayaw sa matubihan ka Abu Talib sebab biyabag bukan niya matubihanin anakun niya. Hamoy kakahinang pagpasampay sa panghindu din ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa sumagawa, in siya wala siya na marat saya. Wala nakasunod matubihan pag-iman para man simbaran niya. Amun pag-iano na kriya sinamin unang kanya dula sila itong bariman wala mayat hulil iman pikulikum way pa nakasunod pag-iman nung palam si pangatayan niya yan pasung sumunod yan pasung sumunod dan Abu Talib sampai pagkatapusan wayroon nakasunod pa amin pag-iman pag-iano dahil sa sabab ini mga katawte manghuran katan sin hinang sin uno katan sin hinang hi Abu Talib inyatu para sa babanto dito sini kasunod surga man tuwen dahil naman pagbagbog ni Rasul alaihi salatu wassalam amo na sadya wala doonin hambuok amuin haunahan sin para sa baban sini kasunod niya surga ikasunod si manusia surga amo na pag-iman wala doon kaniya naabot man tuwihanin amuin uno waktu kamatay kan uno yang kan Abu Talib amin yaon na simungnin uno yaon mambia kato dan dia tutul kinon na
Tutul kinun na inuno. Na yan na yung mga kapagayan na. Hindi abula, abinda kaginisan katanin nga naman. Hindi abu halian naman tuhan yung pa uno yung pa kan Abu Talib. So kaya baita na tao mauno yung tao naggugod-gud naman si Makkah. Nakiingatan, matay na nung Abu Talib. Na yan na sila katan. Iyan Rasul alayhi salatu wasalam doon ha alupan sin uno yan. Alupan sin amin amaan niya. Laong niya amon niya, kul la ilaha illallah ya amin. Ba't sa pabin la ilaha illallah amin in puunan sin pag-iman dahil ha amin kalimah la ilaha illallah. Amuan in puunan sin amin pag-iman. Dahil doon ha gumawa man ito yan. In amin pag-iman, sumagsuring seng-sing na rin ha unin namin pag-iman sin tiap-tiap ang katawang kalimah la ilaha illallah. In ini, tiolkin na siya sin Nabi alayhi salatu wassalam, pamungko la ilaha illallah, ya ammi. Sumambong isang denghan sipak, atatruku millata abika ya Abi Talib. Uno, tinggalan mo ka inuno, maninggal ko sinamin pag-agaman sin ama mo, Abu Talib. Nabi-abiya na sa jihad mo, magsinog Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, Abu Talib na anak. Uno, tinggalan mo kayo namin pag-uno, in millasin amin ama mo, Abdul Muttalib. Daong niya si mga amin satro matubihan, amin mga kabagayan niya, akan Abu Lahab, iban si mga kaibanan, daong nila kan akan uno yung kan Abu Talib. Amo at inamin ibaitan nila. Na magsinublihan na sa jihad. Magsinublihan, daong sin Rasul, Qul ya ammi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Daong sa mga yato, atatruku ya Aba Talib, millat abika Abdul Muttalib. Ing katapusan mga katawtay manghuran, amin pagbiha-biha tulong, sin Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, biha ini pamungko sin kalimah la ilaha illallah. Sabab yung kalimah la ilaha illallah yan, yung pag-iman ini, hamasa na kaunat, hamasa nila ito, jokop natin kasir nila surga. So why na amin na naog na uno, yung mga kasara-saraan, naampa, nakalamod na yung mga amal sa alimat. Ampad tu na igre pag-iman. Pagay namin nakaunat namin dito pa sila Makkah, pag-iman, mujarrad iman sa Jabillah. Ikasunod mo na ito surga. Bangsa dyan na kaya niya Abu Talib, bihad to, sinaming unang na kaya siya matubihan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tanto halam surga siya matubihan. Nah, bihan, mga katawte manghurani namin unang yan to. Pagka siya wala nakapamung sin la ilaha illallah, kataan sin hinang niya lupas. Lupas sin kataan sin hinang niya marayaw. Sabab lang ko na marayaw sa ating mga hinang niya, tumabang Rasul alayhi salatu wassalam. Re-recognize niya matubihan Rasul alayhi salatu wassalam. Yung uno niya matubihan. Paraanan, yung protikan niya rin kataan namin maghihinang mangiyam. Nasa wala kaya surga in mga kahinang nga ito, sabab sin wala doon in pag-iman. Wala doon matubihan in amuin pag-iman, amuin sursi. Dahil nga kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibang kabayaan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Dahil sabab ini mga katawtay manghuran niya, Abu Talib, yung kaunuhan niya, yung namin katapusan sin himumungan niya, among na hinunulong niya matubihan, ana ala millati abi Abdul Muttalib. Ina ko ini na masih matubihan kapag aga masin ama ko Abdul Muttalib. Na ito na, may utunin na pas matubihan. Wala na yung Rasul na kabaw sa matubihan. Sagot sin, may utun na rin ito matubihan. Na itipak yung mga dunya, sin mga bariman, ini Abdul Muttalib, halaman sin pinalka jahannam, dahil sa babayta sin Rasul alayhi salatu wassalam. Na murah-murahan mga katawtay manghuran, una-una niyo matubihan, murid na kami natuan adil, amon yung mga lahal ha ulama tauhid, biasa mga amon kamuriran niya matubihan mga kababaihan yan, na ayaw kong magbuhat at nung murid na ako ito anabdil. Di yato ka tabangin namin nung murid ako ito anabdil. Sa subay niyo lanuan matubihan, agaran pergido ito anabdil, ay naman maglamod-lamod sa mga pag-uno yan, sa mga pag-jin-jin yan. Ayaw naman matubihan mag-uno. Ayaw naman, lang katan nyo naman tuwihan namin biya amoy pukad uno yan, pukad mapatirun ha, bahay nyo yan matuwihan pag-iipatan sin uno, pag-iipatan sin jin, ba't sabab niya tukatan, makalarak sin namin pag-iman. Nabihaon mga katawte manghuran, in pag-iman taniyo na suway ito amuin agaran to na sin amal sali sa pagpiapardo ng puasa, piapardo ng in sambahayang, piapardo ng pagdihil zakat, piapardo ng paghaji, bangko makagaus na, inya tukatan subay ta agaran na sin amin amal sali. Minsan unin hinang mo, bang wala din doon wala Imam Muhammad naturan sin Allah subhanahu wa ta'ala, naturan sin Rasul alayhi salatu wassalam, inya tukatan wayruun kagunahan niya amuin hagdarat sin Allah subhanahu wa ta'ala.
amo yan mga katawten ng Quran inyadto amo adto hinduan si mga awliya sin Allah subhanahu wa ta'ala amin awliya sin Tuhan Rahman in amo in maghinang sin langgal sa rasulang ha hinang sin Rasul alaihi salatu wassalam yan si mga amin uno yan yan ang si mga magbibida yan si mga mag-uno yan inyadto katan hinduan sin syaitan madtuhan bat sababin sila awliya us syaitan sila madtuhan sila na murah-murahan mga katawten ng Quran din mga kami ini na gana-gana mahuna-huna ni madtuhan na itato nagyan sila amo in Rasul ma lasa ang mga miskin madtuhan wala po ang mga miskin madtuhan ako ko si miskin tahon niya unday ka madtuhan biya ako may tato kaya ibig naman ka miskin naway lang mo diyan ka kami mukang miskin Dayahan pa rin ka. dayahan pa rin ka aking miskin Alhamdulillah, ito na inbiya mga kaptangan sin mga masyayikh sa Indonesia. Muna siyempre si Guru Natul, si Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman, inbiya mga kabayaan niya pag ini ayo putol na ito marayaw, muna in pangayo kampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala, sarta hikarwa amin panghindua, sabab yung mga yadto, betaan niya yung panghindua, na matarang ito, ikasalamat sin ini Muslim, simbar iman, daing haamoy in kibriya longta. Daing ha kibir, in tungod pa amin pangayo dua, awang kita mabiyak sa runhaan, maigi sabi niya ito, may daing kato. Naman yari iyan namin biyong lawan si Modir Kalasahan, in tungod pa ito katantan, misan pa yaonin dua, misan pa yung katanyon nakasusod, bangway pag-iman, inya turi dat tumatay makatan. Way ron da sabab na yadto na timarang. Labi-labi na ita niya rito hadto intungod pa min parkala. Jimato na in sara na inyad to katantan subay na maurol in amoy in limpa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hapag hinang sarta inyad to amin nagtataayon iban sin pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala ang payad to mahinang jati in ibadat pa Allah subhanahu ha? Oh, jati. Inang na siya jati in pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ulit jati pagtawag. Hati niya, nag-akad na yung ka-ikhlas, iban sinamin sara sin Tuhan Rabbul Alamin, wayroon na ini lingoon murbaing, amo na ito yun ini. o ito sulang hasara Simulang hasara. Naman niya rin niya, sinasabot sin Mudir at tungod sinya ito, na magtantuod, hamin timpo pa sin ini hangpo tag 2 tahon. Hangpo tag masalo. Hangpo tag 2 tahon siya ini Makkah. Inya to katantan nagtanong sadya nagbakal sin pag-iman. Palawon sin daghal. Wayron pa sara. Matintanda niya misan in bulan Ramadan longta. Amuin perdo siya hatahon hikarwa sin hijrah. So sa kira-kira in Rasul sallallahu alaihi wasallam nakapuasa siya sin namin puasa wajib longta siyang tahun dah. Siyang tahon. Di babaw sing dumi. Sa lukay niya buhay. Sa lukay niya buhay. Sabab in kapaldo hamin tahon ni karwa. So tahon ni karwa tinya timagna siya sin tahon ni karwa. Pag ubos siyang tahon may ito na naubos nakapuasa in Rasul halon sin namin siyang tahon nakapin. Yan to. Na in yan to, biasin nasabot si model na to, kain yan to, at tungod sina mo in amaon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang hadya yan to kaya lagtik sin dila niya, iyakaran sina mo in pag-iman niya pa Allah Ta'ala, panghakad niya sinuirong tuhad-tuhad malaingkan Allah subhanahu wa ta'ala, in siya makasud palam sin surga. Na yung mga yato kataan, hawayroon pa yung mga sara, matkanto yato. Sabab misanin ini napardo in jihad, doon ini Madina longta, na in aun nakasud palang surga, wayroon misan nakasambahayang. Way misan nakasambahayang. Hambok din ang mga sahabat, katumtuman ko to dito, amunin pagnganan lang niya, Amr ibn al-Jamu. In Amr ibn al-Jamu, na nasusay mga anak katan sabab in anak niya katan nakasud na paarama in asawa niya anak niya babae nakasud na katan isa-isa nera kuman mag-iipat ka ni mana amin tuhan niya bihan bukon pa isabdo ko hangutod da hangutod da in ang pagtutuhanan niya bihan na utang niya bihan dito harukuro sin namin bilik niya na
nasusay anak, Himuad, Ibni Amr. Naman jari, nangayo pikilan biya na ini bagay-bagay niya. Si Muaz day sabingan, Muaz ibn Jabal. Lang niya, unang hinangan ko ini ka nama ko ini. Ang mabuwa ko lang ni Himindo, maas ko siya. Kita amin pagadat nila singkuan. Haamin kahalan sila na kauna, misan pawihad tulong talawong itikad nila, simpagtuhan nila, maadat sila magmaas. Maadat sila. Nalong niya, unin hinangon ko. Alam sinang katao. Tapukan balong niya, intuhan niya mo. Uy, long ni wedding kagi ko hinangon niya. Ito, long ni kaingatan man ako. Bihan. Nari, na mamurad din advice ng katao, na tiyapok niya na tuod. Na pagtapok niya, tatakaw, pagbulat may natin, wala niya nakita intuhan niya, silawak na him. Amr ibn Jabal. Intiyawag na him, Muaz long ni pa, how na nakawayan? Na may tulong sinama, ay long sinanak, may talong niya. How na long nintuhan ko rin? Himanat long na nakapakain na. Nabiya din ka pa na, uwi misad siki. Ang utod dayat to. Oh, nalong ni sabi sin anak bihan, Muaz, ati kulong niya, biya malukay na nung simbilik yan. Ano ka na maway sa kimita kita sinakuha yun. Bayag-bayag ko pa. What dupang ko inilong niya? Nakita mo ha? Biya siya tukan na Bel Ibrahim alayhi. Dupang ko inilong niya, biya din kakuha ni sin Kuwairong misan siki niya. Way bisa nakatulog. Along niya, way hati siki. Biya, long sin kuha. Naway na yun. Pag hambuk, naligap-ligap na sa binama, tiyapok na niya sabi. Nga naglag na sabi. Nahaw punta, kabakan niya ra. Napagikatu, kaya inamin pudang sing kaapu-apuan nila pa. Amin paranan na pingkahi ini Amr ibn Jabal pagbunuan. Sabab bangha ini historisin ini tao Madina, wayron makaato ha amin pangkat nila mga pagbuno ka. Champion sila pagbuno. Gakandilan O karandilan ka. Nalong niya ini kaya nawiha dahil malong silulunan. Ay kolong ni masusala no antakaw la na antakaw tamong antakaw mareyo. Bihan. Nasata hinang niya nanto ang panebyo tama. Dukur ko nagbalik. Ang paiyo kaming baul. Aming baul magkatingog pa siya bimang kunsiyo. Mga biyatin harasin kunsi biya. Pagkunsi na. Pag-ukap na ito ang pakiyain po Alam ba? Oo. Na pagkaamad tuwihan, ang panasiulog mo. Yari lang yung punta. Bangaon sumuok kay mula ko tatulong niya. Manjarin, himuad dito haro-kurubihan, magkakatawa yan. Yan may ilaw niyo ito nakasayo. Bihan. Naway na yun. Napag-ubos na tiyapok na. Napagtapok niya. Kaya sa buhan aon patay iro. Biyakot-kutan Muaz bihan, iban sin iro kaya paglimbang, ang pabiyugit palamlungan. Napagkantubihan sin ini kaya batukan na sabi Amro ng to si amin nito. Na nangilura na ro ni pamahit niya. Atod na ko kan kuntum sin pagpamahit. Biya. Oh. Bukon ko tilong nito kan. Ba't magkantuhan di sa kamabaya hinangon niya biha. Iba pagpunon niya. Adi nakasayo siya. Nakasayo na siya biha. Bukon kawati long nito. Yaw magbibisara tapos daan minuin na biha. Pag suman siya pabay, yung niya nagbawas sa Quran in asawa niya, iban sinanak niya babae. Manay mo siya marayaw. Pag dungog niya. Huwag siya nakarungog biha to. Si mo din pag-ima, naman yung pag-ganon si mo kain na. Palong sindaghal niya. Nakapanganal siya, sinwelong tuhan dukay malay kanin Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkukunin, miyugain mga anak, ibang sinasawa. Lang niya, nakamamabuka. Bihaon lang niya, nakasay na ako. Bukon ko ituhanin namin, kaya tutuhan ng kuray nga ngayon to. Himanat. Nabita na nasuyo na yung kahalan katanta. Lang niya, ano na yung Muaz? Ano na lang yung Muaz? Na sarang-sarang pagkuhan nito, di matong na yung Muaz. How na? Nalong niya, nanto ako lang niya pa Rasulullah, iba niya. Long niya po. Salta, inamin pudang ito, kaya kawa niya. Kaya tapos niya. Sabab, hawak to, ato, yaon ngayon namin pag silawak sa mga tao. Kuhan lang niya, yari na kita si Uhud, sinubuan. Sa tro, amo na yung pagbuno ka Uhud. Amo na yung pagbuno ka Uhud. Na, lang niya nagsakap na Amro. Lang niya. Nanak, long ni Amro ka mga tayo mahod, iba ninyo na long hiyama. Mirupos di makan nyo naman ito para Rasul. Nang iya Rasulullah, hiyama, alhamdulillah, biya kehidayatan na siya. Mari siya biyaon kayo mo.
Ando, bang siya mangayo, tayo mo ba't lumamod siya sing pagdihat, ay mo na lang nga ruli. Ay mo lang nga ruli. Sabab lang nga na malaas na siya, ibang napingka na siya. Na, anto na, napagdatong madto, naiyan na siya siyang gasuro, lang niya, amro, wala ko kaya wajiban. Pasal inikaw. Atin niya, malas na kaw, iban niya nin, Ang sat-sat sat-sat na simbahan. Nalaw niya, ya Rasulullah. Alando ko, way sablong epek pangkat, sin pangkat na mo. Way long ni epek pangkat. Pasog pipisan. Banglong ni hatungod na simbihan to, ya Rasulullah. Ba't amin tiyag mari dito amin tingka ko ini? Goyoron ko yung tingka ko palang suluka. Goyoron ko yung tingka ko palang suluka. Oh, naalong sila Rasulullah. Way mahinang na to. Oh, way mahinang na to. Namayat to. So, in siya naabot yung buno. Hambuk siya rin ang mga anak niya yan to. Hati niya nagsaw sila hambuk liyang, iban si mga anak niya. So nasahid sila. Nasahid sila katasa. Yan. Naway misan nakasambahayang misan na kanisa. Iamrub nun dyan mo. Kasi pag-iman niya. Pasal sin pag-iman niya. Ang kanayin lago sin pag-iman. Ito, ang matulad yan biya mga nukta kabayan to ya. Siba. Ini hati katut kan yung kata. Nakati ko nung siya kalimang So alhamdulillah, ito na di bugat mo rin. Nasihat sing kauran sing kita niyo, manunjog yung pag-tawhid, pag-iman, iba sing ka-ikhlas. Namutok kami katuan na. In iman, tawhid, iban ka-ikhlas ini, di man wahid. Wahid daw. Karirikatan. Atin na amin mahal ka hamano siya. Bang yaong kanin ini, amin par sa baban, ikasalamat ka niya kami sa dunya, nabinuhan daw akila. Sarta, karihilan pahala, ingkatan sing kakahinan ang tupag ibadat bangyaw kay may pag-iman. Ano na to? Sab namang nindanoy-noy ni katuan magpabuka ka ato. Magparahin da Vice President Binay yaon may katubukaan na bunan. Dati niya on mahasil nila pero tamasabot na pamarayo sumagaw ang pahala wayron pahala. Wayron pahala. Basta may ta way pag-iman po Way Allah pag-iman. subhanahu wa ta'ala. Labihat ko kagi. Daw tayo Abu Talib ito na sabot in pagkapi Rasulullah. Sa tatkala way pag-iman simul po ng pagipamatayan niya. Tinamya tayo siya ng kasirikan. Wayron da nakasalamat kanya inang pagkapi ni Rasulullah. Ano na? Sampai kaya way ta katong kasi patawan at yo in Abu Talib. Hawak to siya na wapat na. Amoy na kadto si Abbas radhiyallahu anhu Rasulullah. Uno dong nabiya kato yung katawang mo amon mo. Nawapat amoy in nagkakapian kay mo. Nagpaparuli kay mo. Uno yung katawang mo kaniya. Na law si Nabi sallallahu alaihi wasallam wapi bidakdahi minan nar. Dito siya law na kababawan da sinapina ka jahannam. Laula ana lakana asfal minan nar. Magmukong pasal kako, hati naman paggapi niya kako, pag-ikot niya kako. Dito siya puton habulian sinapina ka jahannam. Buli-bulata. Buli bulata sinapina ka jahannam. Amo yato. Sumagawa minsan pa yato long tabian hadubawa in narka niya, kaya bayta katuan sin mga sila mababayta. In paso sin kayo padsikin niya, magbuka linutok niya sin paso. Minsan biya na hatuin. Bawa-bawa sinapinar ka jahannam, mamintya utangan niya. So, imahal ka, pag-iman po Allah subhanahu wa ta'ala. So, katuan marim yabot ng wakto. Amo sa tuin ko niya, ini tungod pa. Ito pag yan mo kasal sinarka, ito. Inarka, dito ka daw, akhirat. Bukong biya sindi. Nar. Di hadron na niya. Ba't kapituan person nito ka? Ubus na ba hiukasan? Ubus na hiukasan. Yung mga ito na, misan palong ta, habihay ito na long niya, mababaw na, bang biya ka ito makaan na, tapos makawa inyo ito katan, masira siya, mabugat. Bang tungod pa pag siya butlong ta inamin narka ha, adlaw akhirat, di ito lang ta hika banding mo habi asinda hindi. Ang kanna, tambatanda, in tungod, Bangin na. ubus na. Namiyakot na yun, waktu mga muna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.